IFM News. IFM News. IFM News. Idol Dennis, magandang morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Doon ka nagkamali. Ha? Disgrasya Andamanin? kahapon. Actually, dua fatal dati yung may isa. Uy. May isa nga rider nga naatalan ti dump truck. Iti pumusay. Umuna, iti siya tilawag iti bigat. Napasamak ti Karambula. Iti Talungalugan. Iti bypass road. Nasakop ti barangay 57 Pila iti Lawag City. Babayan ti panagnumpar iti kotse kina may isang AUB. Ken iti electric bike. Iti mismo na crossing iti barangay Pila iti syudad iti Lawag. Naamuan nga ti kotse ket intorong ti agtuan 26 nga taga barangay 13 naglikuan pasukin Ilocos sa norte. Dinto nga ti AUB may sa nga CRB intorong iti may sa nga aktuan ta 78 nga taga barangay 6 Lawag City. Dinto nga ti electric bike ket intorong ti may isa nga babae nga daan ti pasahero nga 14 years old nga dito ket taga barangay 61 Kataban Lawag City. Iti investigasyon ti PNP ti kotse iti agpapadaya iti agpapabagatan iti lugar idin ta nakidinong parna kada ti agcross nga CRB nga agpabarangay road nga sumrek iti barangay Pila. Gabo ti pizza ti impact dati disgrasya dati kotse ket na dung parliament dati may sapay nga e-bike nga agcross met iti lugar. Gabo ti reto nag-stand nag dati kotse iti sangi iti Rangtay iti bypass bridge ti barangay 57 Pila tanay dung parang muna iti electric post datoy kotse di kad na Salvar Idol Bernard iti panakitakwak na iti daraas ngano piti kasta dagiti Nag-domino effect. Wan, Balikarambula, dati napasamak Idol Bernard. Dagiti nakalugan, dagiti nga behikulo, ket na itarayda iti Grasma, nga nagkana iti medical attention, no medical First iti aid. panakataming da, iti hospital Idol Bernard. Ngayon pa iti kasta, kung iti PNP, dati ket pagyamanan, dati kotse ket sa angan nartaros, iti rangtaba batarangtay, nang Salvar, dati solar light, iti bypass road iti Lawag City tayo ng ibangan ngayon isumit iti nakakapuanan iti panakawarwara dati sang wanon ti kotse Idol Bernard yung pagsiatan na awan tinirsigo ti biyag na dati yung disgrasya Karambula ti Luglugan iti bypass road ti barangay 57 Pila iti syudad iti Lawag iti pasado alas 2 iti Malem Idol Bernard napasamak met dati fatal vehicular traffic accident iti barangay Pasngal, Bacaray, Ilocos Norte. Kas makita natin TV footage Idol Bernard na retrieve iti IFM News kada itay sources iti disgrasya imuna dati clear video dati ket madamat pa nagtartaray iti luglugan ada iti mga dump truck ada pati dump truck iti likligod na between dagiti mga luglugan may isang naka-rider ti motorsiklo babae iti nag-overtake. Ay, oo, nakita. Nag-overtake. Ay naatalan na met 10 piman datoy rider ket na ipasirok itiligay ket nawarwara piman datoy motorsiklo ti babae Idol Bernard nga datoy ket nideklara nga pimusay babaen iti panagitaray na iti hospital Idol Bernard naman nga datoy biktima ket nabigbig itiragan nga ni Hanilin Gaspar nga taga Ilocosur Idol Bernard dati biktima ni Hanelin nga dati ket taga probinsya iti Ilocosur idinto nga ti driver iti dump truck ket taga Bangi Ilocos Norte nga ni Erwin de la Cruz Idol Bernard. When apay nga nag-overtake dito ket na makita tricycle nag-overtake, kotse nag-overtake, pati iso na nag-overtake. Ket atidog DJ Pila ti luglugan. Wan pati pa dati dump truck aksakto nag-overtake idi kwan sumeten gimi mo na nag-overtake isangon dati dump truck Idol bale halos nagaganda siguro na nag-overtake sumeten ti panakasagi na aging gana nga naatalan dati rider Idol Bernard ti driver ti dump truck ket nai kustudjar iti korpo ti pulisya iti Bacara kalpasan iti insidente nga iti agdama ket
amon dito no ti saritaan iti about parties kada to nga banag nga datoy biktima Idol Bernard ket from Ilocosur maiti agdama ket permi hang matik ti pamilya na iti napasamak gabutan ng burak pay datoy usar na nga crash helmet Idol Bernard. Oo. Napitpit. Na atalan na ridam truck o napitpit kumbaga iti Sorry, kadigiti agdengdengeg. Oo. Dato rider. Kung digiti nakakita kita siguro hang at timalaw dati biktima iti agober. Dapat tumalyaw ka. Stop, look, and listen. Kitain mo ag-mirror ka. Mirroring, kinatap no, di ka maipit no kaspagarigan. Di ka naatalan. Aya, apo, aya. So, stricto, digiti traffic enforcers tayo. Digiti side mirror. Diba? No, Ayan na nga area dito, Idol Dance. Ayan na nga area dito, eh. Barangay Pasngal, Idol Bernard. Bakara, along the highway dito, eh. When, dito straight dito, di ba? When. Kat apay, di da lang nga makaanan, di da lang makaururay ngamin. Kat busy road, and at the same time, ano na ganan, makita da nga, agpilpila, di kita luglugan ta naka, agininayad, slow down da, at ado nga rod, ti luglugan. Tapos ag-overtake ngamin. Siguro, siguro, darating ngamin, imuna pa nga damtara kas mag-iti video, siguro, nabanay, iti panagnana, ang dapat makuuran, isang amin nakit ag-overtake, diba iti lugar. Idol ba, ganito ko namon, masabot ti defensive driving, tano ag-overtake, iti ko namon, kitang ti left and right mo, ang mga tanda dapat paspas, isang pakalaan ti disgrasya no ko, Idol Bernard. So, iti nagmalim, iti kalman, doon iti aksidente, nga ni Maldit iti luwag kasabitan iti iliti Bakari Ilocos Norte so dinno nga may sa iti Pimusay ni Hanilin taga ano ta Ilocos Sur taga ayan na Kabugaw Bernard iti biktima wen isang iti agdamakit ng sakit iti nakem datoy pamilya da tahandan namnama dati napasamak Idol Bernarda. Kunan to di ala abagatan kano ti BMP Construction kunan Brian agtang. Okay amokon malagip ko deta nga area. Actually dati video kit agabot BMP Builders Idol Bernarda. Okay. Dagiti trabahador da iti nakaalaan ti kalakwada kita with their Thank you BMP Constructions. Okay. Ewan. May nausap tayo dato'y dua nga footage dati may summit Idol Bernard medyo hanga nakita di pa nakadungpar na nga nakitan iti pan naka-piece na nam sa akanan tabi mabapad iti nakalawang tricycle na panda tinulungan na dato'y biktima iti Idol Bernard. So doon nga anggulo ti Stevie iti nakita iti nakapasama ka disgrasya iti iliti Bakara Ilocos Norte. Pamalagip manen kadag iti riders kaya doon nga motorista nga masapol iti panagmanaw iti nanad tapi maliklikan iti kastoy nga pasamak Idol Bernard. So, condolence iti familia kada tinapasama ka disgrasya di kalman iti Bakara Ilocos Norte. Damag pelang manipod iti PNP Idol Dennis Gabriel Alitio Tatak Aramen.